မင်္ဂလာပါ Go Chemistry Channel ကပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေဒီနေ့ lesson မှာ Grade 11 Chemistry သင်ယူဟောင်း2016နိုင်ငံခြားစာစစ်မေးခွန်းမှာမေးခဲ့တဲ့တမက်တန်မေးခွန်း၄ပုဒ်ဖြစ်တဲ့ number 1 to 4ကိုဖြည့်ပေးပါမယ် lesson မစခင်ဆရာမရဲ့ channel ကို like share နဲ့ subscribe လုပ်ပြီးတော့ Chemistry lesson တွေကိုစဉ်ဆက်မပြတ်သင်ယူဖို့ညာဘက်တော့မှာရှိတဲ့ဘဲလို့လည်းတီးဖို့အမိနဲ့နော် number 1 write true or false for each of the following statements number A The alkaline earth metals always exhibit an oxidation number of +1 in their compounds. Alkaline earth metal တွေဟာသူတို့ရဲ့ compound တွေထဲမှာ oxidation number အမြဲတမ်း +1 ဖြစ်တယ်လို့ပြောတာဒီမှားပါတယ်အဖြေက false ပါ Number B Reaction proceed faster at higher temperatures than at lower ones. Reaction ဟာမြင့်သော temperature တွေထက်နိမ့်သော temperature ကပိုပြီးတော့မှမြန်သွားနိုင်တယ်ပြောတာဒီမှားပါတယ် false ပါ Number C Equal volumes of all gases contain the same number of molecules at all conditions အဖြေက false ပါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင်ဓာတ်ငွေအားလုံးရဲ့ volumes တူတယ်ဆိုရင်ပါဝင်တဲ့ molecule အရေအတွက်တူတယ်ဆိုတာကat the same temperature and pressure ဖြစ်မှာပါတူညီသောအပူချိန်နဲ့တူညီသောဖိအားမှာမှ volumes တွေတူတယ်ဆိုရင် molecule အရေအတွက်တူတာပါဒီမှာသူမေးထားတာက at all conditions လို့ပြောထားတဲ့အတွက်မှားပါတယ် Number D In the neutralization reaction the heat change is due to the reaction between 1 mole of acid and 1 mole of base false ပါ neutralization reaction မှာအပူပြောင်းလဲခြင်းဖြစ်ခြင်းဟာacid ကထွက်လာတဲ့ hydrogen ion 1 mole နဲ့ base ကထွက်လာတဲ့ hydroxide OH- ion 1 mole တို့ဓာတ်ပြုမှသာလျှင် heat neutralization ဖြစ်တာပါဒီမှာရေးထားတာက1 mole of acid နဲ့1 mole of base လို့ပြောတဲ့အတွက်မှားပါတယ် Number E All elements in the same period have the same number of electron shares အဖြေက true ပါ element အားလုံးဟာ period တစ်ခုထဲမှာရှိတယ်ဆိုရင်သူတို့ရဲ့ electron share တွေအားလုံးဟာလည်းအတူတူပါပဲ Number F Silver has the highest conductance among the metals metal အားလုံးထဲမှာ silver ဟာ conductance လျှပ်စစ်စီးကူးနိုင်မှုအမြင့်ဆုံးဖြစ်တယ်ဆိုတာဒီ true ပါ electrochemical series မှာ silver ဟာအောက်ဆုံးမှာရှိပါတယ် Number G The preparation of a standard solution of sulfuric acid can be done directly false ပါ sulfuric acid ဟာလေထဲမှာရှိတဲ့ moisture เนาะရေခိုးရေငွေ့ကိုအလွယ်တကူစုပ်နိုင်တာဖြစ်လို့သူ့ကို standard solution အဖြစ် directly ဓာတ်ရိုက်ဖြော်လို့မရပါဘူးအခုဆင်မဖြေခဲ့တဲ့ number 1 true false ခုနှစ်ပုဒ်ကိုဆင်မဒီမှာအဖြေဖြေပေးထားပါတယ် Number 2 fill in the blanks with the correct words phrase terms units etc ခုနှစ်ပုဒ်ဖြေရပါမယ် Number A All alkyne groups have a bond aura or valence of အဖြေက1မှာ ALKYL ဆိုတဲ့ alkyne groups က alkane ကနေ hydrogen တစ်လုံးထုတ်ထားတာဖြစ်လို့သူ့ရဲ့ပေါင်းစည်းနိုင်တဲ့ gain valence 1ဖြစ်ပါတယ် Number B At -10 degrees Celsius nitrogen dioxide exists as a အဖြေက colorless solid ပါဆရာမပြီးလို့ရှိရင်နောက်မှာအဖြေအကုန်လုံးပြန်ဖြေပြပါမယ်အပူချိန် -10 degrees Celsius မှာ nitrogen dioxide ဟာ colorless solid အဖြစ်တည်ရှိပါတယ် Number C The main source of aluminium is the naturally occurring oxide known as အဖြေက bauxite ပါတဘာဝမှာ aluminium အများဆုံးတွေ့ရှိရတဲ့အဓိကအရင်းမြစ်ဖြစ်တဲ့ BAUXITE bauxite Number D A mixture of chlorine and blank will explode when merrily exposed to sunlight merrily ဆိုတာမျှတာလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်ဒီမှာ chlorine နဲ့ hydrogen mixture ဟာနေရောင်ခြည်နဲ့အနှဲငယ်မျှတွေ့ရုံနဲ့ပေါက်ကွဲတတ်ပါတယ် Number E Some car bumpers are electroplated with chromium to prevent blank blank မှာဆရာမတို့ rusting ကိုဖြည့်ပါမယ် rusting ဆိုတာတန်ဆေးတက်တာ to prevent rusting ဆိုတော့တန်ဆေးတက်တာကိုကာကွယ်ဖို့အတွက် car bumpers တွေကို chromium သတ္တုရည်စိမ့်ပါတယ် Number F Sulfur trioxide is easily dissolved in 98% concentrated sulfuric acid to form blank Sulfur trioxide ဟာ 98% ရှိတဲ့ concentrated sulfuric acid မှာပျော်ဝင်ပြီးတော့ oleum ဖြစ်ပေါ်တယ်
oleum, oleum. Number G. Na2CO3 has an acidity of blank. အဖြေက2ပါ Na2CO3 မှာ Na နှလုံးပါခြင်းဟာ acid နဲ့ဓာတ်ပြုနိုင်တဲ့စွမ်းရည်2ရှိတယ်လို့ပြောတာပါ။ဒါလေဆရာမအခုဖြေခဲ့တဲ့ကွက်လက်ဖြည့်9ခုရဲ့အဖြေတွေကိုဆရာမတေချာဖြေပြထားတာပါ။ Number 3. Select the correct words, notations, terms, units, etc. given in the brackets. ထုံးစံတိုင်းနံပါတ်3ကတော့ဂွေးထဲမှာပေးထားတဲ့စာလုံးတွေကိုရွေးပေးရပါမယ်။ဒီမှာဆရာမမိကုန်းကိုဖတ်ရင်းနဲ့အဖြေကိုတစ်ခါတည်းရွေးပြသွားပါမယ်။လိုအပ်လို့ရှိရင်ဒီစာကြောင်းရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုရှင်းပြပါမယ်။ Number A. Faraday's laws express the quantitative results of electrolysis. Faraday's law တွေဟာ electrolysis လုပ်ခြင်းဖြင့်ရရှိလာတဲ့ရလဒ်တွေကိုအရေးအတွက်ပမာဏဖြင့်ဖော်ပြသည် Number B. In a titration, a solution of known concentration is added gradually from a burette မှာ titration လုပ်တဲ့အခါမှာပြင်းအားတည်ပြီးသားဖြစ်တဲ့ standard solution ကို burette ထဲကနေပြီးတော့မှဖြည်းဖြည်းချင်းထည့်ပေးရတာပါ Number C. Reduction is the removal of oxygen from a substance. အဖြေက oxygen ပါအရာဝတ္ထုတစ်ခုရဲ့ကနေ oxygen ကိုဖယ်ထုတ်ခြင်းဟာ reduction ဓာတ်လျှော့ခြင်းဖြစ်သည် Number D. The undissolved substance in seawater is အဖြေက CaSO4 ကိုရွေးပါမယ်ပင်လယ်ရေထဲမှာမပျော်ဝင်တဲ့ substance ဟာ CaSO4 ပါ Number E. A negative catalyst is an inhibitor. Inhibitor ဆိုတာ rate of reaction ကိုလျော့စေတဲ့ substance ဖြစ်ပါတယ် Number F. 0.1 mole of hydrogen gas contains အဖြေက 0.602 into 10 power 23 molecules ကိုရွေးပါမယ်1 mole မှာ 6.02 into 10 power 23 molecule ရှိတယ်0.1 mole မှာဘယ်လောက်လဲလို့ရှာလိုက်ရင်အဖြေက 0.602 into 10 power 23 molecule ပါ Number G. Ionic compounds are usually soluble in water. Ionic compound တွေဟာများသောအားဖြင့်ရေမှာပျော်ဝင်တယ် Number 3မှာအခုဆရာမရွေးချယ်ခဲ့တဲ့အဖြေတွေကိုဒီမှာဖြေပြထားတယ် Number 4. Match each of the items in list A with the appropriate items in list B. အဲ့တော့ list A နဲ့ list B မှာဆရာမတို့အမှန်ကန်ဆုံးရွေးချယ်ပြီးတော့တွဲပေးရပါမယ် Number A. ဆရာမတစ်ခါလေးတွဲလိုက်မယ် Glucose dissolved in water. Glucose ရေမှာပျော်ရင် list B က number 6 cold to touch နဲ့တွဲပါမယ် Glucose ဖန်ခွက်ကိုထိလိုက်တဲ့အခါမှာအေးတယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ် Number B. Gold and silver. List B က number 5 are very unreactive နဲ့တွဲပါမယ်ဒါဘာပြောတာလဲဆိုရင် gold and silver ဟာလေတို့ရေတို့နဲ့အလွယ်တကူဓာတ်မပြုတ်နိုင်ဘူးလို့ပြောတာပါ Number C. Dinitrogen oxide. Dinitrogen oxide ကို list B က number 7 use as an anesthetic နဲ့တွဲပါမယ် anesthetic ဆိုတာထုံစေးဒါမှမဟုတ်ရင်မေစေးအဖြစ်အသုံးပြုတယ်လို့ပြောတာပါ Number D. Sulfur dioxide. List B မှာ number 2 Bilich's calorie matter by reduction နဲ့တွဲပါမယ်အယောင်ရှိတဲ့အရာဝတ္ထုပစ္စည်းတွေကို sulfur dioxide ဟာအယောင်ချွတ်ပေးနိုင်တယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ် Number E. Iodine. Iodine ကိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်က number 3 cannot bleach အယောင်မချွတ်နိုင်ပါဆိုတဲ့စာကြောင်းနဲ့တွဲပါမယ် Number F. Hydrogen sulfate ion. Hydrogen sulfate ion ကိုဆရာမတို့ number 1 has a replaceable hydrogen နဲ့တွဲပါမယ် Hydrogen sulfate ion လို့ပြောတဲ့ HSO4- မှာရှိနေတဲ့ hydrogen ဟာ basic radical တွေဖြစ်တဲ့သတ္တုတွေနဲ့ဖလှယ်ထုတ်နိုင်ပါတယ် Number G. Ethene. Ethene ကိုကျွန်တော် list B မှာနောက်ဆုံးကျန်တဲ့ number 4 used for ripening fruit နဲ့တွဲပါမယ်အသီးတွေမှဲ့အောင်ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာ ethene gas ကိုအသုံးပြုပါတယ်ဒါကတော့ရှေ့မှာအခုဆရာမတွဲခဲ့တဲ့ number 4 matching ရဲ့အဖြေပါတွဲပြီးသားအဖြေကိုဆရာမတို့တစ်ခေါက်လောက်ဖတ်ကြည့်ရအောင် Glucose dissolved in water, cold to touch. Gold and silver are very unreactive. Dinitrogen oxide used as an anesthetic. Sulfur dioxide bleaches calorie matter by reduction. Iodine cannot bleach. Hydrogen sulfate ion has a replaceable hydrogen. Ethene used for ripening fruit. ဒီနေ့ lesson မှာ 2016 နိုင်ငံခြားစာစစ်ဌာနက
တမတ်တန်မေးခွန်း၄ပုဒ်ကိုဖြည့်ပေးထားတယ်နောက် lesson မှာကျန်နေသေးတဲ့2070 2080ပြည်တွင်းနဲ့နိုင်ငံခြားစာစစ်ဌာနမှာမေးခဲ့တဲ့တမတ်တန်မေးခွန်းတွေကိုဆက်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးပါဦးမယ်See you next lessons bye bye